ये जी एक मॉल है, हम इसमें एंटर हो रहे हैं। ये छोटा सा इन्होंने एक मॉल बनाया हुआ है। Nej, nu skal vi lige slappe af. Nu kigger jeg lige. Tøj. Ja, jeg skal lige kigge lidt. Men må jeg gerne kigge på legetøj? Ja, så kan jeg nok. Han lurar sig på 70%, man får titta efter. Ja. اونو جلو داره من بیرون وایستادم. अच्छा मॉल है। जमल देख रहे हैं यहाँ से बच्चों के लिए कुछ अगर हम दे सके तो। Nej, det er det, hun også siger. Det er altså, det er ikke gjort i 8 meter.